Cjant otâf. Jo i dîs, zint indenant, che a mondi prima che i rivassin al piè di chê alta tor, i nustis vui jerin za sù in sima, inta chê dôs flamutis che ghi vevin jodût intor, e n'altra che da lontan ni feva sen. Se fadia a cjolighi il vuli dintor. Jo viers il mâr voltât cul cou dut plen, dit i vevi: Chistu se 'l disia, e se che al rispunt chel altri fouc, e cui ese che lu manten? E lui a mi: Inta l'onda sporcja bel za tant ti podistu jodi chel che si speta, se 'l fangu fumous no lu plata a sto punt. Na cuarda no ai mai pocât da sê saeta, ch'a corès via par l'aria finuta, come che jo ai jodût na nâf pissuluta vignî par l'aga viers nô, sta navuta, governada da doma un galeot, che al sigava: Ti sos chi, anima bruta? Flegiàs, flegiàs, no sta fâ tant il simiot, dit al veva il me siôr, in sta grota ti âs doma passant an chistu casot. Coma chel che il grant ingan al scolta, che ghi è stât fat, e al è dopo malcontent, cussì Flegiàs rabia 'nd aveva e tanta. Il me duca al era alora montât in barcja, atent che jo dopo di lui ghi zès dentri, che plena era alora cun me present. Dentri sin entrâts cun me al centri, e seant a zeva la prua antica, inta l'aga tant pi che se vuta ves altri. Cuant ch'i passavin la palut muarta par ca, davant di me metût si era un infangât a plen, che dit al veva: Prin d'alora, se fâtu ca? E jo a lui: Jo no resti, ancja s'i ven. E tu cui sotu ch'i ti sos cussì brut? E lui: I soi un che dal planzi no si ten. E jo a lui: Cul planzi e pur cul lut, spirt maladet ti sos tant scjuledans. Ti cognòs, encja si ti sos sporc pardut. Alora il schifous poiât al veva sul len li mans. Ma il maestri necuarzût jù a lu veva pocât, disint: Cor jù di chi cun chei altri cjans. Subit dopo il cuel a mi veva imbrassât e bussât pur, disint: Ti sos plen di sdegnu, beada ic che par te si è incintât. Chel li tal mont stât plen di orgogliu, bontât no 'nd è ch'a imbielìs il so recuart. Par chel stu danât tant furious al è caiù. A 'nd è tancju lassù adès ch'a fan riguart, che chi fasint a stan doma pur si tes, lassant di se stes un pensâ brut e fuart. E jo, mestri, se che mi la godarès, a jodiju atufâsi tant sta melma, prin di bandonâ stu lâc nuatri stes. E lui a mi: Pi indavant ch'a si rema e ch'a si jot, e pi ti sarâs passût. Goditi pur po chista granda brama. Subit dopo i vevi il grant turmint jodût, che fat a veva di lui chista cragnosa zent, che Diu incjamò i laudi e i ringrazi dut. Ducjus a sigavin: A Filip Arzent! E stu puor disgraziât di spirit fiorentin se stes si roseava chel sacrament. Altri no vi dîs, dopo che chi lassât lu vevin, ma intan oreli sintût i vevin un rumour che costret mi veva a vuardâ fis là ch'i zevin. Il bon mestri dit al veva: Adès, fiol me, si vicina la citât dal non di dit, cu la sô zent seria, che sì tanta a 'nd è. E jo: Mestri, li sô moscheis, si ai capît, là inta la val i pol za ben jodi, Rossis come il fouc a son, i soi propit sigûr. E lui mi veva dit: Ben, ti podis crodi che l'Eterno brusâ li mostra rossis, coma che stâts d'infier ti possis ben jodi. Nô pûr rivâts i erin dentri da li fossis, ch'a circondin chê cjera sconsolada. Dut di fier a pareva ch'a fossin fatis. Dopo veighi ator fat na granda zirada, rivâts i erin indulà che chel dal timon: Vignît fou, sigât al veva, che chi a è l'entrada. Jodûts in vevi jo pi di 1000 tal puarton, plovûts dal cêl, che rabious disevin: Stu chi nol somea muart, par ce rason al è isacà indulà che ducj muarts i sin? E il me bon mestri ghi veva fat sen di voleghi parlâ, sensa me vicin. Alora calât a vevin li alis dal so disden, e dit a vevin: Ven tu bessou, sensa chel ch'a si à azardât di entrâ ta stu teren. Ch'al torni bessou chel mat, se di fâ chel al sa e bon al è, che cui ti restaràs, che inta stu troi scûr compagnât ti âs stu strambel. Pensa ben, letou, a cuant che jo mi disperàs al sun di chê peraulis maladetis, che paura i vevi di restâ fra i danâts. Bon il me duce, che pi di voltis siet ti mi âs tignût tant cont e liberât da gran dificultâts, ch'a erin tantis, no sta lassâmi, i ai dit, cussì disfat, e se il passâ pi indavant a ni è proibît, tornàn indavou pal troi che chi ni à menât. E chel siôr che fin chi mi veva assistît, dit mi veva: No sta temi, che il nustri pas nissun cjonilu al pol, da tâl po ni è dât. Ma stami atent, e il spirit strac che ti âs, tenlu sù e nudrissilu di bon sperâ, che jo no ti lassarai tan stu mont bas. Cussì al va, e bessou. Li i soi ch'al era il me dolç pari, e jo i resti in forsi, che il sì e il no intal cjâf mi fevin guera. Massa lontan i eri par ch'i lu sintessi, ma lui ulà cun lou tant a lunc nol era stât, e dentri ognun al era svelt tornât a metisi. I nustri versaris li puartis ghi vevin sierât. In musa il me siôr, che four al era restât, e viers me vignût al era cun pas moderât. Cui vui par cjera li seis che mostrât no vevin baldansa, dit al veva suspirant: Fou da sti puori cjasis mi àn sierât. E a mi: Tu parsè ch'i m'inrabiei tant, no sta vei paura, che o ai vint sta prova, che lou dentri a lotin tant, ma tant. Sta sô tracotansa no è miga nova, belzà l'àn usada inta puarta pi nota, che ancja adès sensa cjadenas a zova. Insima di ic ti jodis la scrita muarta, e za da chi, di ic a ven jù pa na riva, passant par chei circui sensa na scorta, un tal che par lui dut viert ni vegneva.